31. El sonido de la letra I cuando se viene después de las letras. The sound of the letter E when it's come after the letters. ई की ध्वनि जब वह वर्णों के बाद आती है. आपण ई से दिसे आई, आई रे. बेकन ई से दिसे बी, बीएन. सेकन ई से दिसे सी, सीएन. नो की सी. देखन ई से दिसे दी, दिनार. एकन ई से दिसे एई, पेन्यार से. एफेकन ई से दिसे फी, फिनाल. खेकन ई से दिसे की, नो की खी, gimnasio. H con I se dice I, porque H nunca da los sonidos. Hipopótamo. J con I se dice ki, jirafa. K con I se dice ki, kilo. L con I se dice li, limones. M con I se dice mi, misa. N con I se dice ni, niño. O con I se dice oí, oír. P con I se dice pi, piña. Q con I no existe. R con I se dice ri, rico. S con I se dice si. T con I se dice ti, tienda. U con I se dice ui, por ejemplo, cuídate. V con I se dice vi o podemos decir vi. Vi o vi ambos son correctos. Vida o vida. W con I se dice vi. Y con I se dice yi. Y Z con I no existe.